Saudara, Jakarta menyambut ulang tahun penubuhannya yang ke-497 buat kali terakhir selaku ibu kota Indonesia. Dan sebuah peta hala tuju sedang dipersiapkan agar bandar itu boleh terus kekal menjadi nadi ekonomi negara tersebut. Namun wujud pelbagai cabaran sedang pemindahan pusat pentadbiran negara ke Kalimantan terus berjalan rancak. Koresponden Saiful Bahari Ismail melaporkan. Jakarta berusia hampir 500 tahun dan bandar itu bakal membuka lembaran baru dalam sejarahnya yang panjang. Bandar ini akan secara rasmi hilang statusnya sebagai ibu kota Indonesia sebaik saja dekri Presiden berhubung ibu kota Nusantara ditandatangani. Nusantara di wilayah Kalimantan Timur bakal menjadi ibu kota baru pemerintah Indonesia. Bisa saya nanti yang menandatangani, bisa nanti juga presiden terpilih pemerintahan baru yang menandatangani. Pada Mac lalu, para anggota parlimen menetapkan status khas bagi Jakarta untuk menyediakan sebuah rangka kerja sah bagi kedudukan bandar itu selepas Nusantara menjadi ibu kota Indonesia. Jakarta akan kekal sebagai hub ekonomi negara dan sebuah bandar global, iaitu nadi bagi perdagangan, perkhidmatan, kewangan dan perniagaan baik di dalam negeri maupun peringkat antarabangsa. Jakarta menyumbang hampir 17% kepada ekonomi Indonesia dan pemerintah tempatan berharap untuk mengekalkan atau meningkatkan sumbangan ini walaupun kehilangan status sebagai ibu negaranya. Pentadbiran Jakarta sedang merangkap plan Hala 7 untuk mengubah metropolis ini menjadi sebuah bandar raya global. Dokumen itu dijangka siap tahun ini. Peta Hala 7 itu akan memperincikan rancangan pembangunan Jakarta buat jangka masa panjang untuk tempoh 20 tahun seterusnya. Kita punya visinya itu Jakarta, kota global maju, berdaya saing dan berkelanjutan. Ya, yang terakhir ini penting. Karena kita ngomongin tentang isu-isu terkait lingkungan, perubahan iklim dan lain-lain. Jadi sustainability juga hal yang sangat menjadi concern dari Jakarta gitu. Kita concern bagaimana sumber daya manusia yang ada di Jakarta itu juga unggul, produktif dan sejahtera pastinya. Kemudian juga ekonomi Jakarta itu tidak hanya tinggi tetapi juga inklusif, berdaya saing global dan juga berkelanjutan. Buat bertahun-tahun lamanya, Jakarta dicengkam dengan masalah-masalah seperti banjir, akses teruk kepada air bersih, perumahan yang tidak membandai, pengurusan sisa yang lemah, kesesakan lalu lintas, dan pencemaran. Kami punya slogan ada pulihkan Jakarta. Nah, cara pemulihan Jakarta salah satu faktornya adalah kita juga harus bangun peraturan-peraturan yang berpihak juga kepada kepentingan ekologi. Gitu. Hal yang mungkin bisa dilakukan adalah bisa mengecek seberapa banyak penyumbang-penyumbang limbah yang masuk ke sungai. Pernah nggak kamu melakukan audit lingkungannya, dan sebagainya? Jakarta juga akan menjadi sebahagian daripada majlis kelompok untuk menyelaraskan rancangan pembangunan antara Jakarta dengan bandar-bandar satelitnya seperti Bogor, Depok, Tangerang dan Cianjur. Menurut seorang pakar perancangan bandar, majlis itu yang diberi mandat oleh Undang-Undang Wilayah Khas Jakarta mungkin berdepan cabaran-cabaran dalam usahanya untuk cuba menguraikan banyak masalah yang membelenggu Jakarta. Kepala-kepala daerah yang ada di Jabodetabek Punjur itu memiliki latar belakang partai politik yang berbeda, punya kepentingan berbeda, ya. Terus jangan lupa punya agenda pembangunan tersendiri. Misal, kalau tadi kita bicara soal banjir, penyediaan air bersih untuk Jakarta, apakah persoalan itu juga sama bagi mereka? Sekarang kalau mereka dipaksa untuk ikut menanggulangi banjir, penyediaan air bersih, gitu, pasti akan muncul untungnya mereka apa buat kota mereka, buat konstituen mereka. Penempatan semula ibu kota Indonesia ke Kalimantan Timur mungkin satu peluang baik buat Jakarta menyuntik kesegaran kepada bandar tersebut. Pada November nanti, para penduduk Jakarta akan keluar mengundi bagi memilih gubernur untuk menerajui bandar itu dalam era pasca ibu negara selama tempoh 5 tahun seterusnya.
Meskipun Jakarta nanti tidak lagi mendukung status ibu negara Indonesia, para penduduknya tidak perlu gusar kerana mereka bakal menjadi yang pertama untuk merasai bagaimana hidup dalam sebuah bandar yang benar-benar nadi sejagat. Saiful Bahri Ismail melaporkan untuk Berita Mediacorp, Jakarta.